Tu le tu hin Aijang khomun a KSO ten, Kamjong District KSO ten, chule Sekyu langa ka GS pu vin relief a kithopina anchang, anme tamtah ahin pouvin, tutu chun ahung lhung uvin, kipana i phongdoh uvin. Hiche hi KSO Vice President pu hi, hiche hi Sekyu General Secretary pu hin, ka loipa melhoi a kithang. Mi tam la nu. Hiche hi le KSO GS pu hi, General Secretary. Gollhang jin ngai tah, mi gunchu tah, mi fel tah ahi. Gollhang Hellun. Adang ho min sei hinge. Ama bou hi sei hinge. Ipi pan sei hinge. Salmang hi mai. Me tu mo jesu. Tahi. Mipi kipah le thanom a phul liu lu ai tai. Chahom nu. Nu Thethe, nungah ni sa vin te. Tua hi Gollhang Gukun le dukan neipa Gollhang Minhou, amani hin thil ho solha a, Sir Gomang toh Gukun toh Minhou kitho uva potna solha u ahi. Alu ahin, dal ahin, anchang, pyaz, hensu, jotpi, saban, surf, chule chi, ipi ham dang chu, ankam thao, niraj, ban le, secha, inchite, ipi ham, chinsu ho jong ajaovin, thil tampi ahin pouve, khosung ngailutna le lhangsung ngailutna a pan hinla, KSO Kamjong District le Sekyu chunga kipa thu isei uvin, aban le ahin juia Gollhang Minhou le Gollhang Gukun chunga jong kipa thu kisei nahi. Gollhang melhoi teni chunga nungah phapha, nungah hoihoi hin kimu hen hen lang, Pathen in mailama phatthei hin boh jing lhon hen. Siang hi bag khat bou a ka hon diu ha. Silai chemcha chu. Silai chemcha chu ka ve nin pi diu ha. Pyaz hom pa hi. Hilai a kimu Gollhang Hellun, General Secretary, KSO Kamjong, Pa Boipu, General Secretary, Sekyu, chang le Gollhang Andrew, Vice President, KSO Kamjong, amaho cheng hi tu chunga Eastern Volunteer title kipe ahitan ahi. Ajeh chu, abui bui a hi, amaho hin thi khu in khu ngailou a, amun tah hi gari a ana dallut masapen ahiuvin, kipa um lheh jengin, Gambih lamkai pa, Gambih pastor pa jaona a amaho chengse hi, hiche Haijang ahin, Gampal ahin, hiche mun hi ana dallut u ahin, mi hangsan mong ahitauvin ahi. Pathen in amaho jong phatthei boh uhen. Minhou yan kikhutdoh ta. Just to.